ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم إلى روح خصوصا المؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب عبد الله محمد الهدار، ثم إلى روح الوالد أحمد خليل عبد الله، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين جميعا، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kemma. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نية المؤمن خير من عمله. Nèka ngghi. نية المؤمن utawi niyate wong kang iman, iku خير luwih bagus, من عمله tinimbangane saking amale mukmin. عن البيهقي utawi iki ku hadis riwayat saking Imam Baihaqi. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adhâbu, "نية المؤمن خير من عمله," niat daripada seorang yang mukmin, خير lebih baik, من عمله daripada amalnya si mukmin. Maksudnya, sebelum beramal, niat tata. Sebelum beramal, niat ètata. Apapun bentuk amal ibadahna, baik nèka makabin, baik nèka bermuamalah atau berubudiyah, beribadah sè laèn, niat nèka penting, bahkan lebih bagus daripada amallah. Anapa? Karena dhâng-kadhâng orèng sè beramal niyatta jhubâ', Pak. Orèng sè beramal bagus, cuma niyatta karena jhubâ', ècatet jhubâ'. Sehingga orèng-orèng nèka mesthèna sebelum beramal, beramal sè bagus, belajar kaadâ' niat, tata kaadâ' niat. Èdhâbuwâghi, "An-niyah matiyah." Niat nèka adalah kendaraan yang akan menyampaikan ke tujuan. Orèng haji, bagus, niat apa? Terro èolok Ka'bah. Mon ta' èolok Ka'bah ta' atolè. Alako dâ' majji, jhâ' alako ka sabâ. Can sè kancana, "Olok Abah bhâi, mon èolok Abah langsung èbhâjâr." Anu, Bah. Marè alako, Bah. Oh, marè. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Anu. Karo jijiyân tok, Ji, marè, Ji, dhâggi' marè maghrib, yâ, entarana dâ' bungkona bâ'na. Karo haji, amo polè adâ' majjina, wo. Nunjuk. Roko', jhâ' mantowa, ghu ta' adâ' HTT-en, adâ' hajjina èpabâli ngaghu ta' 35 juta jiyâ can majji. Marghâna niyatul mu'min khairun min amalihi. Niyatta orèng sè iman lebih bagus tènèmbhâng amal, amalla. Bâdâ orèng ghu-lagghu neng akhèrat narèma ghânjhârânna haji setiap taon. Padahal orèngnga ta' pernah haji, Pak. Niyat ta' ècatet bi' Ghustè Allah. "Ya Allah, ya Rabb, amal pasèra ka'dinto? Ma' bâdâ catetan neng amal dhân kaulâ, catetan buku neng buku catetan amal bhâdhân kaulâ, kaulâ ècatet orèng sè haji, padahal kaulâ ta' pernah haji." Ajiyâ niyatta bâ'en, setiap bâdâ orèng ongghâ haji, bâ'en aniyat è dâlem atè, "Engko' mon mampu berangkatta, engko' mon mampu adaptarra, engko' mon mampu terro dâpa'a," karna engko' ta' mampu. Ècatet niyatta. Marghâna tong-sèttong orèng sè dâteng nèka, niyat apa bânnya' sampèyan? Niyat ngajhiyâ, niyat atobhâddhâ, niyat ngèlangaghin kabudhuwân, niyat nyarè ridhona Ghustè Allah. Tong-sèttongnga niyat nèka ècatet. Èman mon karo niyat neng sèttong tok, Pak. Karna sè ècatet nèka napa? Niyatta, "Innamal a'malu binniyat," ai innama sihhatul a'mali binniyat. Essana amal nèka tergantung niyatta. Jhellingna hajâ ibadah, tapè niyatta jahat, iyâ catet jahat. Paham ènggi? Oh, iyâ mon dhâ' ta' osa amal, cokop niyat. Kan la bâdâ, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Ajâ nyamana malèng. Orèng sengka. Lho kan bhender mon hadis, kèng ngartèna sakalèro. Dimma bâdâ ta-kata ta' osa beramal, cokop niyat. Sakèng dhâri pentingnga niyat, sampè'-sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Niyatta orèng sè iman lebbi bhâghus tènèmbhâng amalla. Nah, dhâddhi mon la bâdâ orèng akabin, niyatta ta' kalèro. Coma polana mattowana la towa, soghi mattowana towa kè'-sakè'an. Arè sakejjhâ' ghi' matè. Mon la matè kan kennèng ko' kabbhi, niyatta jhubâ', Pak. Jhellingna bhâghus, ngabin. Coma karna tojjhu'na bâpa', "Yâ ta' tè-matè bâpa'," jâ. Ajâ' kassa' la kennèng corona, tapè yâ la bârâs polè. Akhèrra rep-arep bâlâ, rep-arep corona, Pak. Yâ, karna napa? Niyatta sala, niyatta jhubâ'. Napapun bentu'en asadhâka, niyatta mon niyatta coma terro koca', "La yatasaddaqu illa liyuqala annahu jawwad." Ta' asodako kecuali asodako niyatta apa terro èkoca' orèng sè palèng loman, yâ wis, ghânjhârânna èkoca' orèng sè palèng loman. "La yaqra'ul Qur'ana illa liyuqala annahu qari'ul Qur'an." Ta' maca Al-Qur'an kecuali abâ'na terro èkoca' orèng sè palèng ahli maca Al-Qur'an. Yâ wis, kan jiyâ niyatta. Wah, mon speakerra nyaman, salonna nyaman, wah, macana ano' ghâlâno. Arongon Mekka, arongon Madinah. Dhing speakerra wek-kerwek, ta' amonyè bong bârâ'. Mon speakerra nyaman adzan, wah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekka jiyâ. Speakerra nyaman. Tempo awak-ruwak, agerreng, awak-ruwak. La èpajhâu mèka maca. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalowar aslina, hajâ' sè mon ngaret dâ' iyâ macana, sè adzan. Èngghi artèna kaulâ ta' ngaranè orèng sè lagu nyaman, enten, sè lebbi onèng karna niyat nèka dâlem atè. Rabbul bait adra bima fihi, orèng sè andi' atè, orèng ghellâ' lebbi onèng dâ' ka èssè. Orèng sè andi' bungko, tentona orèng sè andi' bungkona lebbi onèng dâ' ka èssèna bungkona. Oh, lamarèna bâdâ dinna'. Pèssèna sabâ' neng salorokan dinna', mas-emmasna sabâ' neng bupet dinna', konci erra', konci brangkas, dan lain sebagainya. Rabbul bait adra bima fihi. Orèng sè andi' bungko lebbi onèng dâ' ka èssèna bungko. Orèng sè andi' atè lebbi onèng dâ' èssèna atè. Karna atè nèka kennengnganna niyat. Nah, kennengnganna niyat. Tè-atè. Orèng niyat nèka penting, Pak. Sebelum kaulâ panjhennengngan beribadah, niyat kadâ' tata. Niyat tata. Napa parlona? Ngajhi, nè, Al-Faqir Muhibbullah. Belajar, terro dhâddhi orèng sè manfaat, terro dhâddhi orèng sè ghuna dâ' ka aghâma. Èngghi, niyatta nè' sakonè', niyat ètata, apa tojjhu'na? Bâdâ YouTube-a, nyo, bâdâ Facebook-a. Ta' niyat pa-apa, ma' pola dâri orèng sè ta' dâteng, karna mungkin jhâu. Bâdâ orèng sè terro ngajhiyâ. Sèra onèng dâri pangajiân nèka, sè asalla niyat jhubâ', niyat jahat, berubah dhâddhi niyat bhâghus. Mungkin karo nyarè subscribe, nya'-bânnya'an subscriber, nya'-bânnya'an like, sè nge-like. Sowarghâ jhâ' engko' lèn download, yâ. Hah? Karo nya'-bânnya'an subscriber, nya'-bânnya'an nge-like, bânnya'. Wallahi, demi Allah, kaulâ sompa, adâ' manfaatta. Adâ' manfaatta. Kèng terros dâ' remma èberri', berarti niyat sombong, niyat enten, niyat syiar. Niyat syiar, jhâ' niyat pa-apa. Karna konten-konten mangkèn neng internet bânnya' konten sè jhubâ', Pak. Pornografi, porno aksi, Bânnya' jogetan-jogetan sè ta' mendidik, bânnya' sè merosak daripada moral ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan. Minimal, walaupun ta' imbang, minimal niat ngimbangè tekka' pon la ta' 100%, tapè bâdâ usaha, ma' pola dâri nèka, dâri tempat, dan kaulâ èssona ghi' todus, Pak. Èjhellengngaghi orèng sadhunnya, bânnè karo sè Indonesia sè nyongngo' nèka, sadhunnya. Dâri Malaysia, dâri Singapura, bahkan dâri Saudi. Abâ' bânnè rèng alèm, kaulâ bânnè rèng pènter, padâ bâlâjhâr. Kèng ma' pola dâri niyat nèka terro nyebbhârraghina kabhâghusân, terro dhâddhiyâ orèng sè bermanfaat dâ' orèng laèn, èbâdâ'aghi. Napa nyamana, kamera nga' nèka èbâdâ'aghi sabâ' neng YouTube, sabâ' neng Facebook, ya. Mon karo nyarè nar terkenal, andhu ghâbây napa jhâ' ghun karo terkenal neng dhunnya, tapè ta' terkenal neng akhèrat, Pak. Almarhum Mbah Abdullah ta' terkenal neng dhunnya. Kyai Hasani Sidogiri ta' terkenal neng dhunnya. Bhâreng pola sèdhâ buru terkenal, neng akhèrat sè terkenal. Mon sampèyan nyarè nar terkenalan, artis lebbi terkenal, Pak. Penyanyi lebbi terkenal, tapè Allah Ta'ala ta' kennal ka orèng nèka. Malaèkat ta' pernah nyatet kabhâghusânna orèng nèka. Kam min masyhur bi barakatil mastur. Bârâmpa orèng sè terkenal barokana orèng sè ta' terkenal. Nè Al-Faqir bâdân kaulâ. Mon èbhândhingngaghi bi' rèng seppo dân kaulâ, ya terkenalan kaulâ, Pak. Tapè napa kaulâ nèka terkenal neng akhèrat? Ya sama sakalè. Sè mon abâ'na aghâlâjâr malem nga' bhâthang tèdung kabbhi, Pak. Orèng-orèng sè soleh malem semangat ibâdâ. Bâdâ nyama Habib Muhammad Jamalul Lail. Al Habib Muhammad Jamalul Lail andi' panyakèt rebuk. Mon ajhâlân ètonton, mon jâgâ èpapa, tapè mon malem dhâddhi onta. Sè soko rebuk ghellâ' adâ' panyakèt, seakan-akan bârâs sehat, mon abhâjâng dhâddhi onta malem. Kèng mon abân sakè'. Mon malem jâgâ semangat, èkoca' Jamal, onta al-lail malem. Dhâddhi Sayyidina Al-Habib Muhammad Jamalul Lail, onta malem. Mon sampèyan kan, apa kaulâ bi' sampèyan nè? Hah? Mon abân dhâddhi rèng-ghârângan, malem dhâddhi bhâthang dâ' iyâ. Adâ' sè jâgâ sakalè, sehat bhâdhânna malolo. Dhâddhi, niyat tong-sèttongnga niyat, kaulâ bân panjhennengngan niyat hadir nga' nèka, niyat ngèlangaghin kabudhuwân, niyat nyarè ridhona Ghustè Allah. Èngghi? Ah, masè kaulâ niyat terro dhâddhi orèng sè manfaat. Èjâ-kajâ, masè ter-bhânterran, asamaja kol 7 terlambat 10 mennit. Ya, rèpa cè' la karè kadhung niyat ponan. Ternyata niyatta ta' cocok bhâreng kabâdâ'ânna. Majâ tiba abit ghâllu rèng Kejayaan kè, bro. Remma, sè apidato adâ' orèng sakalè, lèt-lèt. Moso apidato adâ' terpal kaulâ. Èngghi, dhâddhi Saompamana bâdâ orèng kadhung niyat ngajhi, ta' dâteng kèyaèna, niyatta sampèyan ta' berubah. Ya, iyâ bisa dâteng, ya la kadhung niyat. Lah, niyatta sampèyan nèka ècatet, masè ta' dâteng, saompama kosong maèjâ rè adâ' orèng, tettep ta' ngorangè Ghânjhârân niyatta sampèyan, Bobi bâreng asalameddhân, can Pak Guru Suhur, bâreng asalameddhân. Mon ko' ta' dâteng, burung ta' salameddhân, adâ' iyâ? Iyâ, catet niyatta pagghun salameddhân. Mon ta' dâteng, kèrèm ka bungko, la kan nyaman. Ta' wet-ruwet, Pak. Ya, salameddhân èpaburu. Mon ta' dâteng yaèna, terros, ya, burung ta' salamet. Dimma bâdâ salameddhân burung? Ta' salamet mon salameddhân burung. Paham èngghi? Wah, teppa' rèya. Dhâddhi, kaulâ sèttong bâkto katamoyan ghuru dân kaulâ, Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf, ka compo'. Bâreng ka compo' ngajhâk walimah dâ' dâlemma Habib Muhammad bin Syawwakar. Noro' kaulâ. Jhâ' rèng pajhât la katamoyan ghuru, alhamdulillah, kaulâ è compo' nèka bâdâ bhâi dhâ'ârân-dhâ'ârân kaangghuy ghuru. Ghi mon dâ' sampèyan, ya laèn, ta' pakalowar jiyâ. Iyâ, bâgiyân ci-uci, cennil, dâ' bâgiyân sampèyan. La bâgiyân jârèya khusus, Pak. Ghi larang polana, Pak, dâ' la. Tako' èli-bâli sampèyan ka compo'. Pon, pon èkonè'è kaulâ, bâreng pon para' palèmana, a-WA kaulâ, ka rèng binè' ka compo'. Endang ghorèngen martaba'è, endang ghorèngen, napa nyamana kasadhâ'ârân, dhâ'ârân dâri ghuru-ghuru nèka. Neng-sennengnga kebab, ndang ghorèngan kebabbhâ, ndang ghorèngan ongghu, siap ghuring, Pak. Buwâ-buwâna ètoto kabbhi. Para' dâpa' compo' ghân bâ-sabâ dhi dâjâ'na, nè. Bâdâ telpon Habib, nè. Pottrana Said Bakar telpon, "Bi, ada tamu dari Yaman, dari Hadramaut." "Oh, iya, berapa orang?" Termasuk Syekh Sami bâkto ka'issa, sareng Habib Ahmad Al-Haddad dari Malang. Orang sekitar orang lima napa orèng ennem saat nèka. "Oh, iya, anu, Bakar, ambilno ikan ini, ambilkan nasi ini, tehnya ini, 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 gelasnya yang ini, ini, yang istimewa ya, coba, anu." "Oh, iya, Bi, siap." Duh, palang jân kaulâ. Atolè ka budi. "Burung ghâ' nang omammu, yo, liyo dino. Burung tadâ' bungona bâ'na laèn arè, ya." "Èngghi, marhaba. Ahlan wa sahlan, ya Ustaz." "Siap." WA kaulâ ka compo', "Habib burung ta' ambu." Kaulâ terros noro', Pak. Dâ' keraton, mara keraton terros noro' walimah kaulâ. Ta' èpatoron kaulâ compo'. Terros yo' nopo nèkè ca'na rèng binè'? Dâ' remma nèka èghuring kabbhi, dinah niyatta bâ'na ècatet bi' Pangèran. Tang niyat bi' niyatta bâ'na hormatta ghuru. Parkara ta' rabu bonus, kakan dhibi' dhâggi'. Lah, kala nyaman. Èngghi. Enten ta' polana ta' ambu pas burung ghânjhârânna enten, Pak. Karena sè ènilai nèka niyatta. Marghâna niyatul mu'min khairun min amalihi. Bonus berarti. Karoyok jhâ' la kakan dhâggi' bi' na'-kana'. Dân kaulâ. Èsabâ' kulkas polè, ya ta' èkennèng jhâ' la marè ghuring, Pak. Èjhuwâl ya todus. Ya kakan jhâ' la. Artèna, dâri hadits nèka, niyat sè palèng otama, karna niyat nèka pondasi utama niyat. Dâ' attasna bângonan, mon pondasina mapan, insyaallah dâ' attas noro' mapan. Kèng mola pondasina nèka rapuh, pondasi nèka pon molaè ta' kowat, ta' kowat. Ojhân, ta? Hah? Enten ta' ojhân? Bu'-embu' bâdâ kennengnganna? Wong karo bânnè atoronna bujâ sampèyan. Mon sè wa-towa jâ la acallu marè la. Pon mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Saporana sè bânnya' atas keterlambatan dân kaulâ. Naam. Mandhâr moghâ niyat-niyat dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan ècatet amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Tong-sèttongnga dâri kaulâ panjhennengngan, hadirin hadirat, muslimin muslimat sè hadir nèka, mandhâr moghâ sadhâjâ niyatta ècatet dhâddhi niyat sè saè, bân èdhâddhiyâghi amal sè èkatarèma. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Nyo'on Fatihah kaangghuy Pak Marluki, Bu Marluki, Bu Senap, Pak Saliman, Pak Saim, bân sadhâjâ rèng seppo kaulâ panjhennengngan, sampon palèman ka alam kobhur, mandhâr moghâ padâ èsapora dhusana, èkatarèma sadhâjâ amal saèna. Amin, Allahumma amin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah.